Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Amma ba'du. Teng ngarsa para habaib, para masyayikh ingkang sangat kula hormati. Iki wonten Habib Ahmad Al-Habsyi, wonten Habib Mustafa Al-Idrus, wonten Habib Hamid Al-Taf, wonten pernah Pak Dek Kawula Kiai Haji Idris, wonten Kiai Abdul Qadir Sahal, wonten Kiai Ihsan sedanten ingkang kula hormati. Mas-mas kula sing tukang atur nih Mas Arwani, wonten Kurban Mas Ama sedanten ingkang kula hormati. Terus niki kan anyep nggih, mengke semangate teng Habib Mustafa. Kula bagian beto ilmu sing ringan-ringan tapi saged nggih sowan pangeran. Kula tesih emut ketika derek nambah teng mriki niku Kiai Ahmad Siddiq tesih sugeng. Khol mriki khole Mbak Abdullah bin Umar. Terus wau Mas Ama ini Bani Abdullah, kula sing lewat jalur Bani Umar. Terus buyut kula niku adike buyute Mas Ama. Buyut kula namine Idrus niku adike Mbak Abdullah, adik kandungnya Mbak Abdullah. Sami-sami bin Umar. Terus riyen niku Kiai Ahmad Siddiq ceriyos kiai-kiai iku ketika Indonesia dijajah Jepang. Niku mimpi maos surat Ar-Rum. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Terus riyen itu ada kekuatan besar namanya Romawi dengan Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani ahli kitab. Persia itu tidak ahli kitab. Tiang-tiang Persia niku perang pertama menang. Ketika menang itu mencibir tiang Romawi bahwa Anda yang punya kekuatan langit, yang katanya ada Tuhan, ada malaikat, ternyata Anda kalah dengan orang yang nggak percaya kekuatan langit. Efek dari itu Islam juga ikut kena karena sama-sama percaya kekuatan langit, sehingga tiang Islam itu derek susah karena ada kekuatan non ahli kitab ngalahkan ahli kitab. Zaman itu tiang Romawi, Kristen Romawi. Terus setelah niku susah sedanten, tapi akhirnya tiang Romawi ini menang. Tiang Romawi menang itu buatan dihitung sebagai kemenangan Nasrani teng Persia, tapi kemenangan ahli kitab ngalahkan non ahli kitab. Sehingga tiang Islam derek seneng. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Ketika tiang Romawi menang dengan makna ahli kitab percaya langit, ngalahno tiang sing boten percaya niku senenge boten karuan tiang Islam. Sehingga niku wonten dalil dawuh Mbah Ahmad Siddiq. Ada dalil bahwa menang ora kudu menangno. Gene iku menange tiang Romawi teng Persia, nderekno tiang Islam derek seneng. Terus ceritane Mbah Ahmad Siddiq tangklet teng kiai takwilane iku sok Indonesia merdeka iku ora perkara ngalahno Jepang. Singkat cerita Jepang niku dibom sekutu, akhirnya mulai terus Indonesia niku merdeka. Terus kula suwun niki dzurriyyah Bani Abdillah napa Bani Umar niku mboten usah kepengin menang, mergi kita niku hebat. Kadang-kadang musuhe iku lalah ditakdir salah. Terus tiang hebat itu pokoknya angger sing alim-alim mati jenengan nggih paling alim. Nah terus ora kudu ngalim tenan, pokoknya sing sepuh-sepuh kapundhut kene ujug-ujug dadi kiai napa sepuh. Sing bener-bener kapundhut kene akhirnya paling bener. Lah mergi menang itu mboten kita yang menang. Terus niki penting mergi selama ini nggih pikiran-pikiran sing didhawuhna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mang kadang itu unik. Unike ngeten, kula wau ngaos mulai sekitar duhur ngantos setengah kali. Terus biasanya ngantos setengah papat gara-gara hormat khalipun Mbak Abdullah terus kula mriki. Nggih selain hormat buyut kula nggih wedi diamuk barang. Jen diamuk Mbak Idris pancen wong sepuh kuwi enak karek ngamuk terus sok. Padahal sakjane prospek teng omah, mriki teng omah kula lakon, nak teng mriki anak buah. Sakjane mboten kepenak. Tapi mpun kula kepengen cerita kenangan-kenangan kula saking Mbah Fatimah, Mbah kula kandung namanya Fatimah binti Idrus bin Umar. Dari sekian tradisi keluarga mriki niku Mas Sama sing wajib hafal niku tiba berjanji burda. Kebetulan kula nggih 3 kitab niku hafal. Riyen nggih faktor tradisi keluarga. Suwe-suwe niku ya rontok dadi rezeki, Beb. Mulane riyen angger Mbah Hamid Pasuruan bakdo burda teng kampung-kampung duwike disuwun Mbah Bisri. Mergi bakdo disangoni. Jadi ini ceritanya Ki Bisri sing cerita Mbah Mus. Terus riyen ini wali-wali ya men guyon mawon. Nate niki cerita sing ringan-ringan mawon. Nate Ki Bisri diundang Mbah Hamid mboten disangoni terus nyuwun ijol klambi. Ijol klambi terus cara riyen cara sakniki sangu misale normale 500.000 napa sak juta didol payu 2 juta. Kalian muhibine Ki Hamid. Mbah Bisri ngertos nak Mbah Hamid wali mergi ketemu malih teng Pasuruan, Kang jaluk susuke. Mereka ternyata harga baju itu di atas
Harga normalnya ngoni. Terus ketemu wong sugih jadi iki kabine Pak Hamid tuku sing larang. Aku pidato ora disangoni iki tak dol kowe iki. Didol dengan tarif di atas rata-rata. Mulane panitia kudu bakokno harga rata-rata. Mergi barokah harga ujroh misil niku akhirnya Pak Hamid saged njaluk susuk. Kang, susuke Kang oleh ngedol kelarangan. Terus riyen nggih cerita mawon, terus riyen wali ku nggih guyon, gojlok-gojlokan nggih biasa. Mergi pangeran niku kados cerita. Kula nu gadah kitab kathah. Nggih kathah wali sing ambek pangeran niku koyo kancane nggih kathah. Wong pancen tiyang kathah. Terus riyen Nabi Musa nyuwun udan, niku mboten udan-udan. Barang mboten udan-udan Nabi Musa akhirnya tanggal, ya Allah saya ini sudah istisqa kok mboten mandi sepundi. Fihim namam jare Allah. Ning kono ana wong tukang ngrasani. Terus pangeran Nabi Musa ngendikan, gampil toh Gusti, yang ngrasani siapa kula usire. Jenengan nyebut saja namanya siapa nanti saya usir. Jawab pangeran lucu, aku ngaramno ngrasani. Nah aku nyebut berarti aku ngrasani. Akhirnya berarti mboten jenengan sebut, ya ora ngrasani kok haram. Akhirnya mboten disebut terus ngene wae ngene, ora usah penting sing ngrasani sapa ora penting. Kowe methuki kawulaku jenenge Barah. Wonge iku ireng. Alhasil singkat cerita wonten Abdun Aswad niku ireng. Ketemu binurillah ngertos nak niku Nabi Musa nggih ngertos nak iku waliullah demene Barah. Niku pertama kowe kon ndonga supaya udan. Niku donga pertama niku ngeten Barah. Ya Allah jenengan wedi tak kentekan udan sampai ora gelem ngekeki udan. Wedi stoke jenengan entekno. Faham Musa ayyabtishahu. Meh Nabi Musa badhe jotos. Terus jawabe pangeran niku, "Aja mbok jotos. Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat." Aku seneng gaya donga modele Barah aku seneng. Terus niki nggih ana sing model ra formal ngoten. Lah nek jenengan mempertimbangkan mereka maksiat teng jenengan terus mboten jenengan sukani udan, maksiat mereka tuh gak ngefek teng jenengan al-ghaniul mutlak. Wong mboten ngefek kok jenengan pertimbangno. Wis pokoke ngedikan sing walhasil akhirnya dikai udan. Terus niki kula cerita terus wali sing nunggoni tanah Jawa niku kathah. Wonten sing kados adatun nas. Mergi kuwatir Allah iku mboten mazkur teng kelompok tertentu. Saya ulang lagi, wedi nak Allah mboten mazkur teng kelompok tertentu. Tahun wingi kula cerita teng mriki teng kitab Al-Minanul Kubra wonten kelompok wali namine Mulamatiyah, wonten sing maos Malamatiyah. Niku senengane kancanan wong awam-awam. Niku awalan Imam Sa'roni dadi wali sing gadah kitab Al-Minanul Kubra. Niku pernah ingkar sama mereka karena kancanan wong awam-awam teng dalan-dalan. Pas ingkar kalian kelompok Malamatiyah napa Mulamatiyah. Nah, biasanya adat ki Jawa maca Mulamatiyah. Wangsul kepanggih niku wali niku jalisun benas sama iwal arti. Terus Imam Sa'roni digojlok. Kowe ora tau didik nyalahno wae. Awalhasil terus Imam Sa'roni ikrar bahwa kathah wali-wali niku ngancani tiang awam bin Allah iku al-madzkur fi kulli lisan, al-madzkur bi kulli lisan. Kersane Allah disebut. Sehingga wali nggih wonten sing teng birokrasi masyhur. Mbah Bae Mas Samak niki Mbah Sidik riyen sing ngurusi kompilasi hukum nikah. Kula nggih sering ditugasi yai kan derek-derek ngatur hukum nikah supados dititip-titipno teng pemerintah. Kula sering disuwuni pirsa kalian hakim-hakim agama, Gus kalau ada rafa itu gimana? Di kula sering matur nak ana sholihatun tahta yadi dzalimin ora usah mediator, langsung cerekno. Mergi kathah tiang-tiang istri niku sholihah gara-gara sing lanang mboten saleh dipaksa jual narkoba, dipaksa melakukan hal-hal sing mungkarat. Lah niku nak rafa kowe kudu wajib nuruti fauron. Mergo aja sampe ana sholihatun tahta yadi dzalimin. Terus riyen Mbah Sidik ngantos Mbah Ahmad Sidik ngantos keluarga besar Lasem ngantos Mbah Khim piyambak mriki. Mbah Khim niku riyen nggih njabat teng KUA Kragan nggih nertibno hukum-hukum nikah. Gus Sofur putrane Mbah Mun nggih derek-derek ngatur kompilasi hukum nikah. Kula sebagai pribadi nggih sering dimintai konsultasi. Kersane di pemerintah juga nikah niku bifikhin syar'iyyin. Contoh paling gampang ngeten nggih, naib niku mbok paham mbok ora pokoke anggere nikah takok. Betul jenengan bapak kandung karena memang sah jadi wali itu bapak kandung. Bapak di Indonesia itu bisa bapak angkat, bisa bapak temon, bapak sambung sehingga dipastikan harus bapak kandung. Nggih barokah iki termasuk barokah Mbah Sidik kan dibikin. Terus kula suwun nggih Mas Tamak niki nak daftar wali kados bae guys. Ngurusi NU, men pertemuan damel podcast makome ngoten. Nak kula nggih sebagian mulang. Nak kula mulang niku seneng pergi napa nggih. Cara berpikir kula niku sederhana Bang Mustafa. Kalau saya ngajar ikhya, artinya pikiran besar ikhya itu saya ajarkan. Kalau benar ya dianggap ikhya, jadi kula tetap tawadhu. Nak salah dianggap salah kula. Jadi kula niku enak.
Api wong Islam Indonesia ngoten, misalnya kula mucal Bukhari, nak bener dari Imam Bukhari, nak salah bah. Dadi kula nu bagian madlum, bagian sing ditolimi. Lah niku ganjarane ageng. Dadi misalnya wonten tiang sing a'laminni nasaban utawa arfa'u minni qadron. Anut kula kan isin, tapi kan mboten isin misalnya berdasar anut Imam Bukhari, anut Ihya. Niki kula sekaligus ngijazahi Mas Sama. Dan masalah Mas Sama maos Ihya. Terus wonten tiang sing a'laminhu nasaban utawa arfa'u minhu qadron. Anute kan anut Ihya, ora perlu isin anut Mas Sama. Tapi nak salah, korbane mboten Ihya, niku macane salah. Mulane tiyang maca kitab napa malih khatam niku mesti wali. Nek cara Bamun kowe maca kitab khatam mesti wali. Mergo barokah nerkenalno kitabe pikirane para wali. Kula wingi matur teng Habib Ahmad saking senenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng umate niku nate Nabi niku Fathu Mekah. Saking kangene Ka'bah niku Nabi miyos saking kubati Aisyah, saking khimai Aisyah. Niku seneng sanget. Kharajan Nabi wa huwa qarirul aini thayyibun nafsi. Waktu niku masuk Ka'bah, nyuwun kunci Ka'bah. Tapi medal Nabi niku susah. Susah banget, hazinun nafs. Sampai Sayyidah Aisyah takok, 5. Kenapa engkau susah ya Rasulullah? Dakhaltul Ka'bata wa waditu anni lam akun fa'altu. Akhafu an akuna abdu ummati. Aku mau mlebu Ka'bah, aku itu susah. Nak nganti umatku memaksakan mlebu Ka'bah ku repot, wangel. Kudu dadi presiden sik. Terus kadang-kadang kita ini ngambil ibadah yang standar paling ringan, paling mudah. Karena kalau kita memaksakan Ka'bah, ini udah terus presiden rian atau penderek presiden. Kira-kira itu kan buatan kerso, bong penderek. Terus repot. Mulai kalau ingin nanti ngalami, kalau badai mucal teng Kudus, kalian panitia diminta ziarah teng Sunan Kudus jika iya melebu. Kebetulan pas niku sing ziarah niku kuatah. Kula spontan eling hadis niku akhirnya namung donga teng pintu gerbang. Karena tadi ojo sampai tiang gak ada perasaan ziarah sing mlebu tawaf sing mlebu Ka'bah. Kalau standar itu yang dipakai dawe Nabi waditu annilam akun fa'altu inni akhafu an akuna at'abtu ummati min ba'di. Aku iku nak standar ideal dinggo engko dadi repot umatku. Terus kula suwun niki wau kados dawe Mas Sama kersane mengke ditasih Habib Mustofa Ali terus kula nu bagian Islam sing gampang-gampang mawon. Bagian imanul Arabi sing fawawala azidu ala dzalik wala angkus. Dadi pokoke Islam sing pas. Sing Islam fadhail kelas A nggih kersane dilakoni tiang-tiang sing kelas A, sing kula sebagian baturi tiang-tiang sing fawawala azidu ala dzalika wala apa angkus. Tapi ternyata tiang niki dawuh Nabi man sarrahu ayang dzura ila ahli jannah fal yang dzur ila hadza. Terus Islam niku sing mlebu swarga sing kelas A nggih kathah, kelas B, kelas C nggih kathah, sing penting kabeh niku ilmu. Terakhir kula nyuwun pangestune para kasepuhan nggih niki didongakno Mas Inung putra-putrane Budi Zaim terus mantu-mantu Mas Zainul sedanten saged ngrawat pondok Al Fakhriyah niki pondoke buyut-buyut riyen Mbah Hamid nggih lahir teng mriki mbah-mbah kula buyut-buyut kula lahir mriki nggih nasabe rata-rata tersambung dugi Mbah Sambu nggih boten niru derajate berarti niru alime derajatku gampang boten penting sementing niru alime engko ampun alim nembe bakas yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma napa darajat. Aja bakas derajate gak bakas alime niku dadi repot. Seneng mulya tapi ora seneng napa ngaji. Terus kula nyuwun pangestune sedanten Mas Arwani nggih pun meminta supados sedanten seneng ngaji. Barokah seneng ngaji niku ilmu-ilmu sing didhawuhna Nabi itu jadi ukuran, jadi standar. Tapi nak kita orang ngaji niku terus muni menurut saya. Lho Islame Kanjeng Nabi kok menurut saya. Tapi nak ngaji kan menurut Fathul Qorib, menurut Fathul Mu'in, menurut kitab ini kitab ini. Nggih ngoten mawon monggo mungkin ditasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi itu teman-teman sedulur-sedulur semua ngaji kita dengan Gus Baha kali ini, dimana di sini itu dalam acara Haul Mbah Abdullah bin Umar, dan ketika Gus Baha menyampaikan tausiahnya atau mauidhah hasanahnya, beliau menyampaikan beberapa hal yang mana kita sudah mencatatkan diantaranya kesimpulan ataupun beberapa rangkuman yang disampaikan oleh Gus Baha. Di antaranya yang pertama adalah ketika Indonesia dijajah Jepang, para waliullah Indonesia itu memimpikan dalam mimpinya itu ada istilah surat Rum. Kemudian ditakwilkan bahwa Indonesia merdeka bukan karena mengalahkan Jepang. Karena pada saat itu kan dijajah Jepang, kemudian para waliullah itu mimpi surah Ar-Rum, kemudian ditakwilkan bahwa Indonesia merdeka bukan karena mengalahkan Jepang, dan ternyata terbukti benar. Hal ini ternyata sesuai dengan cerita di mana sebagaimana orang Islam dulu ketika zamannya pada zaman Nabi itu
orang Islam itu ikut senang dan ikut merasa menang karena pasukan Romawi itu menang melawan Persia. Dan di situ Romawi kan Kristen, kemudian Persia ini Majusi ya, bukan agama Samawi. Jadi ketika Romawi menang, itu artinya kemenangan ahli kitab melawan non ahli kitab. Nah, di situ ternyata Islam juga ikut senang ataupun ikut merasakan kemenangan. Kemudian kesimpulannya yaitu bahwa menang itu bukan berarti kita harus yang menang, bukan harus kita yang menang. Tetapi bisa saja orang lain yang kalah dengan sendirinya, itu juga bisa berarti kita menang. Kemudian cerita tentang Gus Bah juga menceritakan tentang Kiai Hamid dan Kiai Bisri, di mana kesimpulannya adalah waliullah itu suka guyonan ya, antara Mbah Hamid sama Mbah Bisri itu dulu ya kayak gitu, kayak seperti tadi yang diceritakan oleh Gus Bah. Intinya menyimpulkan bahwasanya waliullah itu suka guyonan gitu. Kemudian yang keempat atau selanjutnya itu banyak wali yang hubungannya dengan Allah itu ya seperti teman. Jadi kayak pakai bahasa ngoko, bahasa seperti bahasa teman lah, kayak curhat gitu. Itu wali dengan Allah itu hubungannya banyak yang seperti itu juga. Tapi ada juga yang formal, itu juga ada. Kemudian Gus Bah juga menceritakan mengenai kisah waliullah bernama Baroh yang berdoa dengan enteng saja atau dengan bahasa ngoko, bahkan agak-agak memerintah Allah ya, sampai mau dijotos oleh Nabi Musa. Tapi ternyata Nabi Musa itu dilarang untuk menyakiti waliullah Baroh ini oleh Allah, karena Allah itu senang dengan doanya, dan akhirnya doa yang pakai bahasa ngoko itu ternyata mujarab ataupun segera di istilahnya itu dikabulkan oleh Allah. Kemudian banyak waliullah yang menyampurkan diri dengan orang awam. Nah, hal ini juga menjadi kayak semacam kalau di beberapa istilahnya beberapa cerita lain itu dinamakan dengan wali tumbal. Artinya waliullah yang menyampurkan diri dengan masyarakat ataupun dengan orang awam, agar Allah itu senantiasa disebut di berbagai kalangan, termasuk di kalangannya orang-orang awam tersebut, orang-orang biasa itu. Kemudian banyak juga waliullah yang masuk di sistem pemerintahan. Hal ini juga untuk memberikan istilahnya itu bahwasanya Allah itu senantiasa disebut juga di kalangan pemerintahan, juga memperbaiki sistem fikih, sistem keagamaan Islam di pemerintahan. Kadang juga ada waliullah yang dimasukkan di pemerintahan ternyata. Kemudian kadang juga waliullah mencarikan cara ibadah yang paling ringan bagi umat Islam, agar banyak orang yang termasuk orang awam, orang bodoh itu bisa melakukannya. Ya, waliullah itu selalu memikirkan orang banyak, bukan hanya memikirkan dirinya sendiri. Bahkan kadang juga tidak memikirkan dirinya sendiri, yang penting apa yang dia lakukan itu bertujuan baik untuk orang banyak. Kemudian Gus Bah mendeklarasikan diri menjadi Imamul Arabi, artinya imamnya orang awam atau imamnya orang-orang biasa gitu. Di situ tadi dideklarasikan oleh Gus Bah sendiri bahwasanya beliau itu memilih untuk menjadi Imamul Arabi. Kemudian derajat itu mudah, yang penting itu ikut berusaha menjadi alim. Karena meniru alim waliullah itu pasti akan diangkat derajatnya otomatis oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, barokah suka ngaji, maka ilmu-ilmu yang diperintahkan Nabi menjadi standar atau ukuran. Tapi kalau tidak ngaji nanti mentok-mentok menjadi menurut saya. Jadi prinsip keobjektifannya ilmu itu akan berkurang kalau kita nggak ngaji. Belum tentu bisa, dan juga belum tentu bisa diterima oleh orang lain. Jadi ketika kita suka ngaji ya nanti kita akan, tadi disebutkan oleh Gus Bah, akan menurut menurut Fathul Qorib, menurut kitab-kitab apa gitu. Jadi bukan pendapatnya pribadi, dan itu akan lebih banyak bisa dipercayai oleh orang lain, dan itu menggunakan logika yang benar-benar bisa dipercaya lah intinya. Nah itu teman-teman, intinya di sini adalah ternyata banyak waliullah yang sifatnya itu biasa-biasa saja, yang juga ikut membaur di masyarakat biasa, dan ternyata orang-orang alim itu memikirkan banyak orang lain, termasuk kita sendiri, kita ini sebagai orang awam, dan termasuk juga Gus Bah itu juga
banyak mencari solusi untuk meringankan kita semua dalam beribadah. Itu saja teman-teman yang bisa kita sampaikan di kajian kita bersama dengan Gus Bah kali ini. Semoga berkah lan berkahi. Mohon maaf jika banyak kesalahan dari saya khususnya untuk reaction ngaji kali ini. Semoga manfaat, sekali lagi semoga menjadi ilmu yang barokah, manfaat fid dunya wal akhirah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.